pemirsa, sekarang saya akan menjelaskan sumatif IPA, yaitu bunyi. Gitar buatan saya dapat menghasilkan bunyi. Senar yang menghasilkan suara paling nyaring adalah senar F. Senar yang menghasilkan suara paling rendah adalah senar A. Sifat bunyi yang ditunjuk. Ketika senar dipetik satu persatu dengan senar dipetik bersamaan akan menghasilkan bunyi yang berbeda. Sifat bunyi yang ditunjukkan pada percobaan ini adalah bunyi dapat merambat, karena bunyi dapat menghasilkan ketika senar itu dipetik. Terima kasih pemirsa sudah melihat saya menjelaskan cara bunyi sumatif tentang bunyi.